Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni pen Nu Catholic pawlpi in ah Corpus Christi, the Solemnity of the Body and Blood of Christ ci-in ah a siangtho pen Topa Jesu i si le sa pawi in ah hong bawlsak hi. Siangtho pumpi Topa Jesu i si le sa pawi. Hih pen ei Catholic-te i Khristiante upna bulpi ahih mah bangin ah Pasian thubu ahi The Catechism of Catholic Church a cih CCC nambat 1324-na panin ah 1327-na ciangah siang tua sungah eite a ding a thupi penin bang ci bang kigelh hiam cih leh, The Eucharist is the source and summit of the Christian life ci-in ah siangtho pumpi in ah Khristiante i upna bulpi a thupi penpen ahi hi ci-in ah gen hi. Upna bulpi sungah a thupi penpen Khristiante na ci hi. Siangtho pumpi i thupitna pen sacramentu nam sagih lakah a dangdangte in ah tuisawpna hi leh siangtho pumpi san theih nading, mawhsutna hi leh siangtho pumpi san theih nading in ah siangtho pumpi pen a dang khempeuh i a kigawmtuahna a thupi penpen hi cih pen hong phawksak hi. Tua hi leh Khristiante cih ciang ah tua hun laitak Khristian i cih pen Catholic pawlpi bek na om hi. Tua ahih manin ah hih Catholic pawlpi Khristiante a dingin ah Topa Jesu nungzui Khristiante a dingin ah khomun le lenggahzu sungah Topa Jesu i si le sa taktak om hi cih pen up hak lo hi. Topa Jesu i nungzuipite pan kipan tuni ciang dong Khristian Catholic-te sungah uplahna om lo in ah hih pen Topa Jesu i kammal mahmah ahih manin ah ki-um hi. Lai Siangtho sungah zong Mate, Marku, Luka, John lungdamna thu a gelh hih li tengin zong kician takin ah Topa Jesu i a kammalte na ciamteh a siangtho pumpi thu na gen hi. Ahi zongin ah kuate in um zo lo hiam cih leh Khristian min pua veve, nungzuipi 12 tawh a kizom lo Khristian a kici pawlkhat in ah um zo lo. Hih Topa Jesu i si le sa bang hangin ah hi thei ding hiam ci-in ah Topa Jesu tungah uplahna tampi na nei hi. Tua ahih manin ah hihte i a upnate en ni. Topa Jesu kammalte pen amah pawlkhat um, pawlkhat um lo cih bangin ah na om mawk hi. John a lian 10 a neu 9-na ah Topa Jesu in bang ci, keimah in kongpi ka hi hi ci hi. Tua khit teh John a lian 10 a neu 11-na, keimah in tuucing hoihpa ka hi hi a cihna ahi zongin Sawltak nungzuipite nasep a lian 9 a neu 5-na ah Saul in ah Topa aw, kua na hi hiam a cih ciangin ah Topa Jesu in ah keimah in nong bawlsiat Jesu ka hi hi a cihnate, keimah in tua hi ing a cihnate. Tuate John a lian 15 a neu 5-na, keimah in lenggui ka hi hi ci hi. Hih bangin ah keimah in tuucing hoihpa, keimah in kongpi, keimah in thuman thutak, keimah in na bawlsiat Khristiante Jesu ka hi hi ci-in ah a gen ciangin ah hih Jew mite in ah um hi. Aw, nang pen hi kei teh, tuucingpa hi kei teh, lettama pa, Joseph i tapa hi teh cih bangin na nial tuan lo a, aw, gentehna tawh gen hi ci-in ah amah in thuman thutak ahih manin, Pasian ahih manin a cih bangbang piang hi ci-in ah na um hi. Ahi zongin bang hun ciang um lo se ahi hiam cih leh John a lian 6 a neu 51-na pan i et ciangin ah keimah in vantung pan a hong kumsuk nuntakna khomun ka hi hi. Hih khomun in leitung mite nuntak nadinga ka piak ding ka sa ahi hi ci hi. Khomun pen ka sa hi ci hi. Tua khit ciangin ah Jew mite in ah hih pa in ah a sa bang dingin eite hong pia thei ding hiam? A si bang dingin eite hong pia thei ding hiam ci-in ah na nial ngeingai hi. Amaute sungah kitot kiselna om hi. Ahi zong Topa Jesu in tuate theih hangin ah khial mah ing ci tuan lo, na behlap lai hi. Bang na ci lai? Ken a man takpi kong gen in ah mihing tapa sa ne loin a si a dawn lo, a si na dawn kei uh leh note sungah nuntakna om lo ding. Mihing tapa sa ne loin a si na dawn kei uh leh note sungah nuntakna om lo ding na ci hi. Tua khit teh a banah ka sa ne a ka si a dawn peuhmah in nuntak tawntungna ngah ding hi. Ni tawp ni ciangin tua mi ka thosak kik ding hi, ci-in ah gen hi. Tua banah bang ci, bang hang hiam cih leh ka sa in nek ding an taktak hi a, ka si in dawn ding taktak ahi hi. A nungta Pa in kei hong sawl a, Pa hangin ka nuntak mah bangin kei hong ne peuhmah kei hangin a nungta tawntung ding hi, ci-in ah nuntak tawntung nading zong na gen hi. Tua banah John a lian 6 a neu 67na ah bang ci, Jesuh in a nungzuipite 12te kiangah tua bangah a gen khit ciangin ah, hih in ka pumpi hi, hih in ka si hi, la unla ne un, la unla dawn un, ci-in ah lenggahzu a piak ciangin ah a nungzui tampi takte in ah amah na taisan, hi thei ken teh, ci-in ah Topa Jesu tawh uplahna lungsim na nei ta hi. Tua bang a neih ciang Topa Jesu in bang ci, a nungzuipi 12te kiangah zong, note in zong kei nong taisan nuam uh hiam, ci-in ah dong hi. Nong taisan nop uh leh kinga hi. Na up kei uh leh paikhia lel un, ci hi. Ka thungen khial ing ci lo hi. Hih in ka pumpi hi, hih in ka si hi, ka sa hi, ci lel hi. Na up kei uh leh paikhia, a um tek om lai, ci hi. Tua ahih manin ah a nungzuipite kiang, note na up kei uh leh paikhia un, a cih ciangin ah Peter in bang ci, Topa aw, nang kiang lo ngal koi ah pai ding ka hi uh hiam? Nangmah in nuntak tawntungna thu na nei hi, ci-in ah Peter in dawng hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Topa Jesu in thuman thutak hi ci a omte in ah ama i kammal a up kul hi. Ka pumpi hi a cih leh up kul hi. Ka si hi a cih leh i up ding hi pah hi. Hih Judah mite in ah a dangdangte, tuucing hoihpa hi a cihte um, lenggui ka hi a cihte um, kongpi ka hi a cihte um. Hih in ka pumpi hi a cihte um nawn lo, ka si hi a cihte um nawn lo. Tua pen Topa Jesu tungah uplahna hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ka si a dawn lote, ka sa a ne lote in ah tawntung nuntakna ngah lo ding ci hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah amah in eite bangci bangin ah a si le a sa hong pia hiam? Siangtho pumpi sungah hong pia hi. Tua ahih manin ah sihna pan a thawhkik khit ciangin zong a nungzuipite tawh omkhawm in ah siangtho pumpi moh khomun a bal nen ciangin ah a nungzuipite in ah Pasian taktak hi, Topa Jesu taktak hi cih tel semsem hi. Tuni-in ah Topa Jesu in eite hong it ahih manin ama itna tawh a si le a sa a lian pen eite hong pia hi. Tua ahih manin ah hih pen upna tawh, itna tawh, zahtakna tawh i san ding kisam hi. Tua ahih manin hih siangtho pumpi i sanna in ah Topa Jesu i upna, ama kammalte i upna hi a, amah mah in zong a nunung nek khawm pawi ah hih bangin na bawl un ci-in ah a nungzuipite a vaikhak ciangin ah a nungzuipite in zong ama sawl bangin a bawl ciangin ah a si le a sa suak hi. Tua ahih manin ah amah in leitung bei dong kong ompih ding hi a cih pen tuni ciang dong a si le a sa tawh hong ompih in ah pawlpi sungah a nungzuipite ap hih bangin na bawl un a cih bangin ah a nungzuipite na bawl ahih manin tuni ciang dong tawntung nuntakna i ngah theih ding ama si le sa a ne thei, a dawn thei i hi hi. Tua ahih manin hih upna thuthuk i neihna le hih lungdamna, hih thupha i ngah pen lungdam i koh ding kisam hi. Tuni-in ah a dangdangte in ah hih Topa Jesu nungzui a kici Khristian min pua nungzuipi 12 tawh a kizom lote in ah pen khomun le lenggahzu sungah Topa Jesu i si le sa om thei dingin lamen lo, bang hang Topa Jesu tungah upna nei lo, amah tawh kizom lo hi. Ahi zong tuate nangawn in ah khat le khat kizopna sungah et ciangin ah a it a ngaihte i a van gil nangawn a kepteh tua tawh a kizomin na ngaihsun mawk hi. Ahi zong Topa Jesu tawh kisai leuleu ciangin ah hih in ka pumpi hi a cih pen um zo lo mawk hi. Tua pen khasiathuai mahmah hi. Tua ahih manin ah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni-in ah eite in ah Topa Jesu i a thugente pawlkhat um, pawlkhat um lo cih hi loin a vekpi a upna tawh, itna tawh, zahtakna tawh i san ding kisam hi. Tuni-in ah ka sa ne a ka si a dawnte in tawntung nuntakna ngah ding hi cih phawk in ah, eite in ah ama si le sa ahi khomun le lenggahzu ama hong piak ahi, la unla ne un, la unla dawn un, hih in ka pumpi hi a cih pen tuni-in ah eite sung zong hong om hi. Tua ahih manin eite in ah hih siangtho pumpi i san zelzelna tawh Topa Jesu tawh i kizop den zawh nang hanciam ni. Tua bek tham loin hih pen tawntung nuntakna i ngah nading, kha nuntakna i neih nading hi cih phawkin Peter mah bangin ah, Topa aw, nang kiang bekah tawntung nuntak nopsakna om hi ci-in ah siangtho pumpi san zelzelna tawh Topa Jesu tawh i kipawl den zawh nang hanciam ni. Tua bangah hih zawh nang a za ngai mimal khat kimciat tungah i biak Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.